Республикӑри тӗрлӗ предприятире ӗҫлекен пилӗк специалист ҫулталӑк инженерӗ Раҫҫейри конкурсра палӑрнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Елена Овчинникова аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тӳрех завода ӗҫлеме килнӗ. Халӗ вӑл инженер-конструктор. Предприяти туса кӑларакан продукцие ҫӗнетессинче унӑн тӳпи пысӑк. Мускаври тӳресем Елена Овчинниковӑн пултарулӑхне пысӑка хурса хакланӑ. Ӑста инженер номинацире палӑртнӑ. 29 ҫулти Иван Викторов вара ҫамрӑксем хушшинче чи лайӑххи пулнӑ. Сергей Героев та ҫак ушкӑнрах ҫӗнтернӗ. Вӑл хӑй мӗн пӗлнине ыттисене те вӗрентет, ӗҫтешӗсем валли семинарсем ирттерет. Сергейпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Вӑл ман бюро ертӳҫи пулать. Вӑл яланах тӗрлӗрен ыйтусем тухсан ӑнлантарса парать, кашнинчех пулӑшать. Унӑн ҫитӗнӳсене курса тата та ытларах тӑрӑшса ӗҫлес килет, ӑна пӑхса малалла аталанас килет. Раҫҫей шайне тухиччен инженерсем хӑйсем хушшинче тупӑшнӑ. Электроаппарат заводӗнче кӑсӑклӑ проект авторӗсене чысласси ырӑ йӑлара.